wo le mu Minister of Sports ti. Sanji jelu silaŋ, a be ministeriyaa la. A nene ye a siŋo loo ali la fiiloo to le baŋ? So ali ka jumaa le neenee, a ka jumaa le neenee? Alitelu le be faŋ neenoo la, fo Bakary Badjie le be moolu neenee kaŋ? Bakary Badjie ye 200,000 soto saayiŋ, a ka wo dii kooti kuwaaree to dindiŋolu la. Bari n na stadiumoo be dilapidatedriŋ, wo kooti kuwaaree dindiŋolu be footballoo noo la, pour professional level, i ye taa i la, niŋ i ko Gambia be play la, i ye taa play Sénégal. N be kuma kiliŋ ne fo la Gambiyankoolu ye. To slap me for the first time, ka n tamoo buŋ siiɲaa foloo, n si a muta ko maybe wo keta accidentoo ti. Bari niŋ i ye a fulanjaŋ, I will know that ko that one is deliberate. Wo mu tilimbaliyaa le ti. Woto Bakary Badjie maŋ tara tilimbaliyaa kaŋ a faŋo la. Ntelu le be tilimbaliyaa kaŋ faŋolu la. Good evening, Ma Jawara. N be kontoŋ na. Gambiyankoolu, ali finti, ali ye taa karitewo fayi, ali kana karitewo dii NPP la. I ka wuliyaa doroŋ ne fo ali ye. They are liars. I ka faniyaa doroŋ ne fo ali ye. Ɲiŋ maŋ ke nendiri ti. Niŋ nte ŋa faniyaa fo, i ɲanta a fo la le, Musa ye faniyaa le fo. It's absolutely. Bari niŋ ŋa tooɲaa fo, i ɲanta a fo la le ko ŋa tooɲaa le fo. Saayiŋ niŋ i ko ŋa tooɲaa fo, wo te kuyaa la n ɲe. Bari niŋ i ko ŋa faniyaa fo, wo ye kuyaa n ɲe. Anduŋ i ka faniyaa le fo n ɲe. Bari NPP nkoolu maŋ tara a ke kaŋ moo la de. Gambiyankoolu le be a ke faŋ na. Saayiŋ n be i ɲininkaa la. Ma Touré Silla, Mariama Touré Silla, aniŋ Ma Jawara, n be ali ɲininkaa la. Nte suulata alitelu bulu feŋ na. Komiŋ kenoo be ali bulu, ali ka a waafu. Sana Tarawale naata, a ko a lafita kenoo la. Nte Musa naata, n lafita kenoo la. Moo doo fanaŋ naata, a lafita kenoo la. Anduŋ n ɲanta a saŋ na alitelu le bulu. Bari nte Musa naata, n ko ite maa ye ko, n batu ŋa i so dalasi 100,000 la. N taata Mariama yaa, ŋa wo fanaŋ so dalasi 100,000 la. Saayiŋ nte Musa naata, Sana naata, moo doo fanaŋ naata, saayiŋ n lafita kenoo ɲiŋ na. Ali be a dii la nte le la baŋ, fo ali be a dii la wondoŋo le la minnu maŋ feŋ dii ali la? I ye a loŋ ali be a dii la nte le la, because ŋa ali corrupt le. Because nte ŋa ali corrupt le. Bari wo beteyaata fo a maŋ beteyaa? Ŋa wo miŋ ke a maŋ beteyaa. Bari alitelu minnu fanaalu ye a accept, a maŋ beteyaa. Woto silaŋ niŋ nte naata wo kenoo soto alitelu bulu wo ɲaama, ite maa ye naa wuli, walla Mariama ye naa wuli, ali ko n ɲe ko, hee, bari Musa, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be, muŋ na ali be feŋ ne fo noo la nte, nte miŋ ŋa alitelu duku? Alitelu si feŋ fo noo nte ye koteke. Ŋa ali duku, ali ye dukoo muta. Silaŋ ali lafita ŋa naa ŋa dookuwo miŋ ke wo to, n maŋ naa wo dookuwo ke noo, alitelu be muŋ ne fo noo la? Ali te feŋ fo noo la. N ko, Famara Wasa Touré wolu maŋ ɲiŋ dookuwo ke. Pa Sanjali Bojang wolu maŋ ɲiŋ dookuwo ke. Sir Dawda Kairaba Jawara, i ye politikoo ke niŋ seneyaa le la. Yes, Sir Dawda la waatoo kono, moolu ka register le from Casamance. Bari wallahi, niŋ i ko ali ye ko Sir Dawda ye a kalamuta le, Sir Dawda ye wo entertain le, n te laa la wo la. Minnu ka a ke, wolu le be a ke la Sir Dawda te a kalamuta la. Bari kuu wo kuu be keeriŋ bii kuruŋyaa kuwo to, Barrow ye a kalamuta le. Anduŋ kunuŋ, Yaya Jammeh fanaŋ, electionoo la kuruŋyaa wo kuruŋyaa be keeriŋ, Yaya Jammeh ye a kalamuta le. Sir Dawda seneyaata ɲinnu ti le de. Woto n be miŋ fo la ali ye, ali ŋa diyaamu n na moolu ye, i ye finti i ye taa karitewo fayi de. I ka maani bootoo miŋ niŋ sukuru bootoo dundi ali kaŋ, i ye ali horomantaŋyaa le, ali nda ali ka a fo le ko kaari niŋ horoma baa le naata n kaŋ jaŋ, a ye maani bootoo dii a la. Faniyaa le mu. Ali be wo miŋ kaŋ, ali be jahannaboo le domo kaŋ, because biriŋ m be n na voters card dii la ali la, wo voters cardoo, Gambia diŋo bee la ɲatitanki kodoo le wo ti. Muŋ ne ye a tinna ite be wo waafu la? Muŋ ne ye a tinna ite be i la foroyaa waafu la? Mansakundaa fuuriŋo miŋ be siiriŋ, a be kuma kalantaŋo fo la ali ye, ali ko ali be sii la koteke, ali ye mansakundaa baa dii wolu le, i maŋ dookuu ke noo. Ali a fo n ɲe, Adama Barrow, kabiriŋ a bota fenkoo la, ɲiŋ Chinese le bridge miŋ dii moolu la. Kabiriŋ a bota a la. Ɲiŋ OIC project o miŋ ye a loŋ ko i ye a bee tiɲaa, biriŋ a bota wo la. Ali Adama la berelaa project o fo n ɲe, a ye muŋ ne dookuu ke? Adama maŋ tara moo neenee kaŋ de. Adama, ntelu le mu faŋ neeneelaalu ti, ntelu. Soti suutoo niŋ a diyaata Ala ye, n na kacaa ɲiŋ n bi naa wo to le, n baariŋ musoo, Ayisa la kuwo to. Bari janniŋ wo, niŋ i be diyaamu la duuma le, n be i call la le, niŋ Ala sonta. Niŋ n pareeta jaŋ, n maŋ taa mee la jaŋ. Because ɲiŋ doo mu platformolu le ti, bari n faŋo la Facebook o to, Ayisa la kuwo n ka wo diyaamu wo le to. N baariŋ musoo le mu. M maŋ a loŋ bii, m maŋ a loŋ saama, bari Gambia diŋolu miŋ boyita a kaŋ, niŋ Ayisa boyita nte loo la a fee. Bari soti n be i tentu la baake, i be looriŋ Gambia ye ɲaamiŋ, i ka baadiŋyaa faasaa miŋ ke, wo le mu, niŋ a maarii be tooɲaa kaŋ, i ye a faasaa, niŋ a te tooɲaa kaŋ, i ka a faasaa le, i ka wo ke ɲaadii le, i ka a tilindi tooɲaa le kaŋ. Ayisa be tooɲaa le kaŋ, ali ŋa a faasaa. N bi naa wo to le. Adama Barrow, bii ate le mu president ti. A la moolu hayinee be maani bootoolu niŋ sukuru bootoolu janjandi kaŋ Gambia bee to. Bari ŋa maanoo kumboo jandi ko maanoo daa koleyaata. Moo jelu le ka taa dende bitikitiyoolu yaa, doolu faŋolu ka malu le faŋ. I ka muŋ ne malu? Puru ka maanoo pooti sumaŋ. I ka muŋ ne malu? Kana malu a la. Hey! Feŋ te moo bulu, feŋo be Ala doroŋ ne bulu. Nte be wuluu la waatoo miŋ na, ɲiŋ denikoo te n bala, ɲiŋ kurutoo te n bala, doroosoo be duuma te n bala, samata te n bala, kawaasi te n na, montoro te n bulu to. N bala kenseŋo le wuluuta, n kenseŋ. Bii felenti, n taata cheap bitikoo to, n taata ŋa ɲiŋ denikoo saŋ, ŋa ɲiŋ kurutoo saŋ, Ala tentoo loŋ. Haa, Ala tentoo loŋ. Woto kana malu ko ite be maanoo pooti sumaŋ kaŋ ne, i ye wo le soto. I la sotoo kaaɲanta wo le fee. Bari wo maŋ tara kunuŋ de. Nte Musa la dindiŋyaa waatoo, ntelu ka siitaa soto le nuŋ, siitaa. Ali be siitaa loŋ. Domori waati niŋ domori waati teema, i ka domori doo miŋ ke. Wo tuma i ka a londi dindiŋolu bee le. N na boolindiŋo. Bii niŋ i ye a moyi i be siitaa miira la, kontoŋo le faŋo sotota foloo sako siimaŋo. Bari a bee, n faŋolu le be kuwolu laa kaŋ faŋ kaŋ. N ko, ɲiŋ maŋ ke politikoo ti saayiŋ. Muŋ na m maŋ a faale saŋ miŋ be dahaa la NPP nkoolu bulu. Ali ka Lamin Touré wolu la audio, ali ka a moyi le baŋ. I ka audio dadaa le saayiŋ baŋ. Komi nuntoo. Maybe hani i ka a ke saayiŋ, bari i ka a ke le komi nuntoo. N ka a le i ka faniyaa le faale. Fo m maŋ a faale NPP nkoolu. N ka a ye samba la moolu be foɲo la audio dadaa la. Because i ka faniyaa le fo. Because i te soŋ na i ye suŋ biriŋ somandaa fo tiloo ye boyi. I ye naa i ye faniyaa faale i la suŋo ye tiɲaa. Anduŋ faniyaa, suŋo tiɲaa maŋ diyaa de. Bari faniyaa mu junuboo le ti. Anduŋ i te lafi la i ye suŋ i ye junube kuu baara. I ye a loŋ ŋa ɲiŋ fo ali ye, n ka ɲiŋ foŋ ali ye le nuŋ. Gambiyankoolu, ali ŋa n na kata kuwolu ke baake, n na moolu ye finti i taa karte fayoo la. Ka a fo moolu ye ko NPP be jiki la teeriŋ ne, wo le ye a tinna NPP bi taa muura la Supreme Islamic Council kooma pour ka Barrow, Electoral Commission, nte buka a fo i ye, IEC nte wolu ti, wolu nene maŋ independent. They are Barrow Electoral Commission. Pour ka a fo wolu ye ko election o ye faliŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko, ali be a fo kaŋ ne indirectly ko, Barrow la moolu, the election is not going well with them, wo le ye a tinna i lafita luŋo ye sawuŋ. Ali be ali la moolu le naasindi kaŋ. Ali kana ali la moolu overconfidence ndi. Ali ŋa a fo i ye, i ye finti, i ye taa karte wo fayi. Hey, ɲiŋ area council maŋ ke caahaŋ karte fayi ti de. Ali kana a tinna wolu la dookuu kendoo ye naa bee dundi moolu bulu ɲoo kono, dookuwo ye see duuma. Muŋ ne ye a tinna European Union, i niŋ mansakundaa buka diiloo ke directly area council ndiŋolu to? Fo i ka taa, i ka futa Rohey Malick Lowe faŋolu la, i ka futa Talib Bensouda faŋolu la, i ka futa Landing ne la, i ka futa Foday Danjo la. Muŋ ne ye a tinna i buka taa mansakundaa? Because i ye kuu wo kuu tambindi niŋ mansakundaa la, mansakundaa ka a tiɲaa le. Bari niŋ i ye a tambindi niŋ Talib la, Talib ka a dookuwo le ke, a dookuwo ye ke a ɲaama. Rohey Malick Lowe ka a dookuwo le ke, a dookuwo ye ke a ɲaama. Foday Danjo ka wo dookuwo le ke, dookuwo ye ke ɲaama. Landing Sanneh ka wo le ke, dookuwo ye ke ɲaama. Wo le ye a tinna i ko i be Malick Sow samba la naŋ, banku diŋ kendoo, fula foroo, fula mansoo. Wo le ye a tinna niŋ miŋ ka a fo ko UDP mu Mandinka party le ti, ŋa a miira ite kuŋo le teyita. Baawo nte Musa miŋ ka diyaamu teŋ. I ye a loŋ, NPP fuloolu ko nte maŋ ke fula ti, n ko alitelu maŋ kendeyaa. Hani alitelu, ali la moolu bee, ali ye i bee kafu ɲoo ma, ntelu la fulayaa be ɲaato. I la kaabiiloo bee, i la sidoo bee, niŋ i ye i bee laa ɲoo kaŋ, ntelu la fulayaa be ɲaato. Bari nte mu fula foroo le ti. Jakasee ti jee. Fo m baa la mandinkayaa, aniŋ nte la mandinka foo. Muŋ ne ye wo saabu? Because mandinkoolu la beteyaa le ye a tinna biriŋ fuloolu naata i intermarryta. Mandinkoolu are very good people. Mandinkoo ye naa naŋ bii, a ye tara ntelu fula kundaa, ko a be fula diŋo ɲiniŋ na, ali ye a juubee ka miŋ ne be laa a kaŋ. Bari ali ŋa a compare, mandinka jelu le ye fuloo futuu, fula jelu le ye mandinkoo futuu, aniŋ a sooneyaata muntoo le to? Because ntelu fuloolu ka n na kolco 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 minnu samba naŋ, niŋ wolu si jiki la tee. Bari bii, alhamdulillahi, fula diŋolu aniŋ mandinka diŋolu, kanoo ka bo i teema, i ka beŋ muntoolu to, karambuŋolu to, marisewolu to, dulaalu to, i la dookuu dulaalu to, kanoo ka beŋ i teema, i ka i la alifaalu forcer. Ali, yala ali maŋ fula aadoo loŋ, niŋ a naata futuwo la karoo la. Wo la nte maŋ fula musu ɲiniŋ wo. Ŋa mandinkoo le ɲiniŋ, wolu le ka sooneyaa. I buka hadume kuu samba jee. A maŋ ke ko n ka mandinkoolu promote just because of mandinkoolu le ka n juubee. It's not that. It's not that. N ko a ye le ko wo maŋ ke nte la haajoo ti. I do not have much things to do with that. Bari mandinkoolu be ɲaamiŋ nuŋ bankoo kaŋ. Anduŋ mandinkoolu maŋ tribal. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, Sodi. Musa, ŋa call ke, just lafita, m be bula le diyaamu, just lafita i ye diyaamoo le fo jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a important, like, i ka miŋ fo komiŋ IEC, bii faŋo nte faŋo moo doo le ɲininkaa ko IEC ka naa karte fayoo ɲiŋ cancel and stuff like that. So, lafita moolu ye wo le understand ko. Yeah. I be soap kenseŋo le, ite wo ke la noo. 4 years ago, ɲiŋ moo kiliŋolu, ɲinnu miŋ n ka naa miŋ la karte fayi teŋ. Fo m maŋ a fayi karte sunkaroolu kono. Fo wo sunkari doo, Ala maŋ lafi wo sunkari doo la, a lafi ɲiŋ doo. Wallahi de, wallahi. Gambia dammaa kono. Wallahi. Because last sunkaroo 4 years ago, sunkaroo kono, the same sunkaroo kono, ŋa campaign ke wolu to, the same sunkaroo kono, ŋa karte fayi wolu to. So, saayiŋ, fo Supreme Islamic Council, fo wo luŋo itolu be muntoo le? Wo sunkaroo miŋ tambita. 4 years ago, sunkaroo miŋ tambita, itolu be muntoo le? Wallahi, i be Gambia. Fo waatoo itolu maŋ ke misilimoolu ti? Bari fo waatoo itolu maŋ a loŋ ko sunkaroo be keeriŋ? Ɲiŋ doo i be accuse kaŋ ne. I be accuse kaŋ ne. Okay, okay. Ɲiŋ Soti, nte, biriŋ nte ŋa a moyi, nte faŋo na telefonoo taa, nte Musa. Ŋa n na telefonoo taa, ŋa Supreme Islamic Council la president kumandi. Okay, okay. Biriŋ, i ye a loŋ biriŋ Mamadou Sabally la issue naata, n niŋ a ye kontaakoo soto wo le to. Okay, okay. Nte faŋo le ŋa n na telefonoo taa, a keta ate faŋo ye jaahali kuu baa ti, a ko n ɲe ko ɲiŋ waati n faŋo muumee la a be, nte maŋ taa Banjul. Okay. A ko Supreme Islamic Council faŋo la moolu, itelu faŋo la moolu be ate faŋo call kaŋ ne, ka je, bari ŋa ɲiŋ kibaaroo le moyi, m maŋ a loŋ fo jumaalu le taata Banjul. A ko hani a maŋ soto. So, a ko ma. Okay, NPP be game le play kaŋ wo to. I be game le play kaŋ. Puru UDP nkoolu si nasa. Itelu ye tere la operationolu ke kaŋ, karte fayiluŋo moolu ye bara. Okay. Yes, because m lafa moolu hakiloo bulandi wo le la. I kana worry, i kana feŋ fo. Ɲiŋ sunkaroo 4 years ago ŋa karte fayi sunkaroo kono. So muŋ na, muŋ ne be ke la fo i be a fo la IEC be. Nte faŋ kabiriŋ ŋa a je paper bala, n jeleta le. N ko bari i ye a mira ɲinnu be kendeyaariŋ. Hani Alieu Momodou Njie ɲaamaata because fo ate maŋ ke misilimoo ti because a ye a loŋ ne ko 4 years ago, i ye karte fayi ɲiŋ moo kiliŋolu le. Wallahi. And ate le preside over that. Fo wo waati ate maŋ ke misilime ti, wo waati a maŋ sunkaroo buuɲaa. Wallahi. So ɲiŋ sunkaroo dammaa le i be sunkaroo buuɲaa la fo. So, wallahi. Diyaamu kenseŋo le rek, i lafa moolu le relaxindi la, moo kana relax, moo maŋ taa relax la, anduŋ m be campaign ke la. Inshallah. Soti, n ko le m bi naa i ɲininkaa la le, n baariŋ musoo be ɲaadii? Bii i ye court ɲiŋ, i ye a adjourn le fo on the 23rd of June. Very good. Haa, i ye a adjourn le and wo beteyaa. Maa le ke doroŋ, so bituŋ saayiŋ lawyer si i la dookuwo. Yeah, so 23rd of June, i be a kumandi la kotenke. So, but, like, ŋa a loŋ state ye a je le ko ɲiŋ case ti jee. Because i ye a kuwo kisikisi le, because itolu ye Aisa, i ye a accuse miŋ na, from the beginning, aniŋ saayiŋ i ye a accuse miŋ na is a different thing. So, i ye a accuse nuŋ ko a ye kodoo taa ɲiŋ bulu, ɲiŋ ye kodoo spend a kunto. Bari saayiŋ ɲiŋ ko Aisa involved money laundering le kono. Aniŋ fanaŋ komiŋ ate Gambia ye a joo kodoo miŋ na puru a ye hoteloo loo. A ko Aisa ye wo kodoo le taa, wo ye wo use. So saayiŋ ate lafita, ate la suuɲaaroo, a lafita wo le la Aisa kaŋ, ate Gambia suuɲaa. So wo le ye a tinna ko Gambianolu ɲanta ka i la hakiloo tu baake le ɲiŋ case to. Ɲiŋ case is very complicated. M be Ala tentu la. M be Ala tentu la. Ŋa ɲiŋ ne fo moolu ye jaŋ, i be a fo la ko, ok, moo bee ye a loŋ ko pre-finance loŋ. Gambia la pre-finance ka ke ɲaadii le, ɲiŋ caam, niŋ miŋ ye kuwo faŋo kisikisi, janniŋ kontarakoo be dii la, a ye dukoo le ke. Yeah. Wo si ke noo. Yeah. So niŋ a ye dukoo ke, saayiŋ a ye a feel ko, a ye taa dende puru i ye kodoo doo dii a la, a ye dookuwo kumaasi, saayiŋ kodoo tiɲaata a bulu, a ko m batu ŋa naa, ŋa ɲiŋ ne fo moolu ye jaŋ ko, ali ŋa fata wandi diŋo ma. Hani i ye a tara ko, i ye ate joo 100 billion le la, i ye a kodoo bee dii a la, a ye kodoo bee cika a dii Aisa la, n ko Aisa maŋ kidi loo a toŋo to. Hani. A maŋ a buloo siti. A maŋ a buloo. Ate le ye a la kodoo dii a la with full consent, anduŋ moo nene maŋ a moyi ko Caam ɲaamaatoo loŋ a ti. Definitely. So, definitely. Bari niŋ a diyaata Ala ye, niŋ suutoo, niŋ m maŋ bataa. After sunteyo, no problem, no problem. Inshallah. Bari m be bula la i ye continue, like, ɲiŋ, a fo ko, m be deeriŋ ne, a maŋ ke komiŋ, i ye a loŋ ntolu sunkaroo kono, ɲiŋ politikoo la kuwo ka difficult baake le. So, wo le ye a tinna, m maŋ tara deeriŋ de, m be diyaamu kaŋ ne, niŋ ŋa kuwo je miŋ ma, ŋa a je le i ko saayiŋ, i ko i ka taa stadium le tariyaa to renovate puru Bakary Badji. Bari, aniŋ ŋa a je fanaŋ bii Bakary Badji taata, a ko a ka taa football fenkoo le yele, a tondi, paakoo le yele, Kotu Football Park, a ka taa wo le start puru ka wo fanaŋ dookuu. So, bari, m maŋ miŋ na understand. Sanji jelu Bakary Badji ko, every 6 months, itolu be stadium loo la dulaalu to. Bari ŋa a miira Kotunkoolu, because niŋ m be Gambia, niŋ m be tubaabu kundaa fo la. Wo le mu kuniŋo be karoo miŋ la, wo le mu tubaabu kundaa ti baake. Ŋa a miira Kotunkoolu tubaabu kundaa le mu, i karanta, i kuninta, i la moolu kuninta. So ŋa a juubee fo Kotunkoolu fanaalu i be jiimondoo duŋ na i bulu le, i ye a muta baŋ. Saayiŋ niŋ wo keta, wo to n se kapitaloo falindi, kapitaloo ye taa Koyina. Banjul niŋ Kotu wo le ke provinces. No problem. A baraka baake, Musa. Thank you. Thank you. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Wo loŋ Soti Jammeh ti, ali bee ye a loŋ ne dookuulaa kende loŋ a ti, a buka feŋ ke Gambia la kuwo to, a maŋ a daa bula jee puru Gambia la taaɲaa to. Soti, a baraka, I thank you so much. So, komiŋ wo le mu, wo le bi jee doroŋ, IEC, ɲiŋ election o, Barrow Electoral Commission. Election o ɲiŋ, inshallah, it will go ahead. Inshallah, anduŋ Supreme Islamic Council maŋ involve. Ali n kana n daa fayi i kaŋ. Ŋa a loŋ ne ko n jikilateeta Supreme Islamic Council la kuwo to le, bari n na ɲiŋ faamaa Basiru Daabo, Ala ye a loŋ, nte de bii m be a tentu la baake, m be a jayi la. A buka n na dindiŋyaa juubee, niŋ ŋa a kumandi ka a ɲininkaa kuu wo kuu la, a ka a bondi n ɲe ɲoo to le. Anduŋ ŋa a loŋ ko keebaa le mu a ti, miŋ ye a faŋ horoma baake, a ye a faŋ buuɲaa. A ti niŋ Ala ka nte filindi telefonoo to, i ye a tara wo le be keeriŋ, a te wo ke la. Niŋ a te a ke la, a maŋ ke wo moo siifaa ti. Moo loŋ miŋ ye liimaaniyaa soto. Moo loŋ miŋ lafita ka legacy kendoo tu jee. Moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a lafita Supreme Islamic Council foota legacy miŋ na, a lafita wo legacy le murundi la. Let's watch. Ŋa a support. We watch and support. Tooɲaa loŋ, Supreme Islamic Council, fo i niŋ president la kuwo ye tara ɲoo kono. Fo i niŋ president la kuwo ye tara ɲoo kono. Bari niŋ kuu miŋ naata puru bankoo moolu maŋ lafi miŋ na, niŋ Supreme Islamic Council ko i be wo ke la, m be finti la le horomoo niŋ buuɲaa kaŋ ŋa diyaamu i ye, kaatu UDP mu horomoo niŋ buuɲaa kafoo le ti. Ali la kuwo te diyaa la doolu ye, wolu mu moo dantaŋ ne ti.